Il fait froid et la neige tombe à flots. Les routes sont glissantes. Alors, restez bien au chaud chez vous, avec un bon feu de bois. J'ai même mis une vidéo pour vous plonger dans l'ambiance. Pourquoi ne pas profiter de ce cocon douillet pour passer un petit coup de fil au voyant d'Allô les anges? Imaginez-vous, confortablement installé, une tasse de café ou de chocolat chaud à la main, prêt à explorer votre avenir tout en étant enveloppé dans votre plaid. Bien au chaud. Et qui sait, peut-être qu'ils vous révéleront des secrets si captivants que vous oublierez même le froid d'or. Après tout, un cœur réchauffé, c'est tout aussi important que des pieds bien au chaud. N'attendez plus, faites le premier pas vers une belle conversation réconfortante et laissez la surprise opérer. Téléphonez au voyant sur allolesanges.com.